Le mos tsuav. Nyob zoo na. Hnub no nrog tij Tsom peb tus ntawv Hmoob tas. FC na. Nyob zoo, nyob zoo na. Tij Tsom, Tsom Xyooj tus 40 xyoo mas zoo nraug na. Ob tug tij laug pem no thiab. Lom zem tiag tag. Lom zem tshaj plaws. Tus nram no yog tus Aib Liab ua zaub mov nquag tshaj plaws. No yog nram no tes zaub mov. Lom zem tiag tiag. Kuv txog los ob nram qab ho rho yam, seev phem tiag tag yam. Zoo nkaus tuab neeg tso na yom. Cov nej saib peb cov ntsooj no na. 10 tawm tus ntsooj ho nag ncuav los cuaj tug, 10 tug. Xub no kuj qhov luj luj. Peb muab plaub tug ua noj na. Tag kis no kuv muab plaub tug ua noj. Sawv ntxov na. Khaub paj lom zem kaj siab heev na. Rau qhov tas nws kaw ob ceev vab ob ceev vab ua ke na, thaum noj na. Nws kaw ib tug kaw ib tug tod na. Kuv txug kuv hlib lub qhov ces kuv tab tom hlib tau ces kuv mus txav tau ib tug pa, kuv hlib tau ces kuv tab tom hlib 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 no ces koj lug xub kub kaub, ces kuv npab li ces dlaag lawm koj hlib kuv tod es tsis xaam hov. Lom zem tag tag li no. Peb cov mov cov no na. Peb cov mov. Yog Hmoob Tsom Xyooj na. Tsib yawg, peb yawg ntug li ntug xwb, ob yawg yuag zog. Ces saib khawb tau saib zoo cas lawm, ib pliag mam thaij saib na. Nyob ntawm lub paus xyoob no na. Tuaj tua nas thiab, pom nas kos, khawb nas kos thiab. Lom zem tag tag. Khawb ib hnub tsam no, nej seb puas ntsam no teb, khawb ej Tsom Xyooj. Huab tais nas kos lawm. No txij tib neeg. Tsij tus pam rau tseem teb mus rau pem no. Ob yawg no tseem khawb pem no. Khawb nyas heev pem no na. Xyov puas yuav khw los tsis khw li na saib na. Deb mus no no. Xyov li. Tus pam 5 6 mev es ploj ntais pem u xwb. Ua pib muaj siab zuj zus li. Seb puag nram u no tuaj lawm. Tag no txij tib neeg no. Tsuas pam tseem deb li deb pem no los txais pem no. Seb pliag zoo cas lawm. Tau tus loj tus me li cas mas thaij lawm. Tom txais qhov. Tsib yawg txiv neej yawg. Yog tseem khawb tsis tau tus nas kos no ces xiam piaj lawm. Muaj peb yawg ntug kawg no, ob yawg no nka zog. Thaum twg los hov, thaum twg los hov tsis pum tshab. Kuv paub lawm, kuv mloog xiam tig lug txaus lawm. Saib na, tsis txawj txog Lub qhov li as. Nas kos nyob hauv no lawm. Twb mloog nws koj es. Twb mloog nws koj es. Tsis tau laib. Ob tug yog. Ob tug. Nyob hauv no. Lub ntev no xwb. Lub saum no xwb. Lub saum no xwb. Tsis los me aiv npawg. Lub sab no. No, no, lub ko, txhob pub pais. No, mej saib. Nas kos haib tsis haib os. Xav mas xa ua nws peb. Pom khawv nkaus. Txog no lawm. Video. Ua xwb yam nkaus li vaj. Muab rab xob me peb koj lug. Muab rab xob me peb koj lug. Muab koj lub tawb na yog. Muab koj lub tawb lug. Tab sis mas tawb ib pliag nws txav tawb. Nws txav hlo tus. Tij ntxoov tuav rab xob koj lug. Koj tsub txuj lug nrug tus xob ces laib mas. Tsub txuj lug kom tus xob. Mej tshom peb koj lug. Tsis kam tawm li. Tsij tus xob pas ces tsub txuj lug. Mas txhob yog niag os. Tsij tus xob, tsub txuj lug ces soo. Tsis ntab. Yuav laib lawm, yuav laib lawm. Yuav laib lawm. Los lawm. Nws kus tsis yooj yim kawg lawm. Tsis tau laib npawg. Nej saib, nas kos nas kus. Qhov no na tuav tsuaj lawm, txhob pub lub vuj hlua, nqa pab tawb lawm mas. Yam tsis ntsoov yog. Txhob pub nplam. Saib puas tshuav lawm ces yog. Saib ces no tawv hwj tas. Nej tsis saib ntxiv. Lam saib mas ces. Saib puas khawb nws khaj dlhau pes xwb. Tiav li no na. Txiv tseem tsis nyob hab. Tsis yog txiv neej yawg yuav laus nyoos tus no xwb. Saib haib tsis haib mus no, khawb deb mus no, seb pib khawb nej saib dawb. Ntu no ntu thib ob. Mus nram no pib mus nram no, ntu thib ib nram no. No 5 mev. Tag no peb qhov taub peb 5 mev, 10 mev. Tiag lauj.